Tui anŭn yơh jing kâo pơhiăp tui anŭn kâo jing tui anŭn. Kâo djă sa anŭn kâo djă ñu, kră, nă mă kơ arăng kơ djă, mă kơ arăng kơ tơdah, ƀôdah kâo mơ̆ng, hmư̆ ƀing ñu thâo. Kâo kăn thâo lĕ, kăn mă kơ ñu ră laĭ tơ̆ng pơ. Djơ̆, ƀôdah djơ̆. Tơdah ñu, ta mă bruă lĕ, tơdah Yuan nao pơ anŭn, tơ hmâo anŭn nă. Mă kơ arăng hă. Tơdah Yuan nao pơ anŭn ta nao. Tơdah Yuan ngă hơget ta ngă. Nă anŭn nă, hiư̆m pă, nă anŭn kâo ka thâo hluh ôh, tơ hmâo anŭn pă. Anŭn hă? Ok. Tơdah Yuan ngă anŭn ta ngă, ta ngă tui, tơ hmâo anŭn, Yuan ngă anŭn ta ngă tui, Yuan nao anŭn ta nao tui. Anŭn nă anŭn, jing dah kâo dah phara. Anŭn nă tơlơi gum gŏp Yuan hă, ƀôdah tơlơi ta tui, hiư̆m pă ta tui, tơ hmâo anŭn, ngă hiư̆m pă ta ngă, tơ hmâo anŭn hă. Anŭn, bơni ih lu ayŏng kiăng tui dơi ƀuh, anŭn, miet mă pel, ñu ruă djơ̆ mơ̆. Kơ tơlơi anai, yua pơ kơnơ̆ng Yuan đôč yơh, nao pơdah kơ tơlơi soh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Pơ čri ta ƀu nao pơdah hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn ih ñu pơhiăp lĕ, kiăng ta ƀuh anŭn. Arăng pơdah, ta pơdah mơ̆. Arăng nao, ta nao. Anŭn ƀu djơ̆ brơi čô Yuan anŭn nao, ta nao mơ̆n. Anŭn jing tơlơi yôm, tui ta nao pơ anih, ñu yua pơ anih, Nha Trang hlâo dih nă. Anŭn sa tơlơi yôm anŭn lah, ană plơi pla ta hơ̆k mơak mă. Kơ tơlơi anŭn mơ̆ng hlâo dih ƀuh hŏm sĕ anai. Ƀu djơ̆ ta nao pơgop hăng Yuan nă, tơpul adơi ih ruă lu wơ̆t laih. Yua ta nă tơpul arăng ngă hră lian, ƀu djơ̆ ôh brơi sa Yuan rôk. Čri ta rôk anai anŭn mơ̆n. Ƀing hrăm hră lĕ anŭn mơ̆n, ƀing thâo kơđi čar lĕ anŭn mơ̆n, ƀing klĕ dăp lĕ anŭn mơ̆n rôk, samơ̆ gơ̆ tơpi păng bruă gơ̆ truh sang gơ̆ kơ weh sang gơ̆ kơ dih. Ta truh bruă ta, ta brơi bruă ta mơ̆n, ƀu djơ̆ ta nao mŭt pơgop hăng Yuan ôh. Tui miet mă pel lĕ anŭn mŭt ñu yua ñu hiăp lĕ ka ƀu đaŏ ôh, ñu lĕ Yuan ngă ta ngă. Ƀu djơ̆ ôh, Yuan nao, ta nao mơ̆n. Yuan nao pơdah bruă ñu, ta pơdah bruă ta. Yua tui ih nao hlâo mơi hơ̆k mơak pơmă abih bang ană ƀôn sang ta anai anŭn hmâo tơlơi kơnang. Rơnŭk wia mơthom hlâo dih ta ƀuh ôh tui anai. Anai yơh. Tui anŭn. Ok, djơ̆ lĕ mơ̆n hă. Ruai djơ̆. Samơ̆ kâo ruai ka abih ôh, ka ôh. Mơ̆ng kâo ruai hă. Đưm abih lĕ, Nguyễn Văn Thiệu. Ñu huĭ cộng sản, ñu huĭ Fulro, ƀu dŏ. Cộng sản blah ñu mơ̆n, ta blah ñu mơ̆n, ñu huĭ ƀu mă. Ñu brơi tổng trưởng Lê Luyết. Lê Luyết tổng trưởng, ñu brơi hmâo kơ dưi kah tui phát triển sắc tộc thiểu số. Ñu laĭ anai. Tơdah ta blah Fulro mơ̆n, blah cộng sản mơ̆n ta thâo. Dua, ñu rĕ ta. Ƀuh anai lĕ, Yuan hơ cộng sản mơ̆n, ta hơ cộng sản. Nao hrŏm pơkŏ ñu huĭ jĕt ñu. Bruă ñu ai ñu, bruă ta ai ta. Ok. Mơ̆ng kâo ruai hă, kâo ruai klă hă. Ta laĭ mŭt Yuan. Ih nao nao pô nao krơpăt ta ƀing ih nao hăng Yuan, nao ƀu pơkra ƀing ih ôh. Kâo ruai klă. Kâo ƀuh ƀă. Kâo nao ƀuh ñu ta kông tăm. Mơ̆ng kâo ruai hă. Mă Brin nao pô hă Thượng Viện pô Canada dih. Ñu nao hă čô ñu đôč mŭt nao čô ƀing nao. Nao yua dah nao kơ ƀĭt kơ tơlơi đaŏ. Yua arăng tơjuă tơlơi đaŏ pơ Việt Nam ñu nao, ñu nao pơ đaŏ čar Việt Nam. Ih thâo mơ̆n, mơ̆ng duah arăng ruai tơlơi ih tê. Arăng kăm arăng pơpha, pơpha, arăng ƀu brơi dŏ arăng Yuan dŏ pơ đa, Jrai dŏ pơ đa, Čam dŏ pơ đa. Arăng ña mă ƀing, ñu pă čar ih. Arăng dŏ tơjuă ih, arăng dŏ ngă sat ih. Mă ƀing ƀing kŏn tra lơi yua dah hmâo mĕt mă tôt, bruă ƀing čar. Ñu pap ñe, kâo lĕ, kâo pơđa kơ tơlơi đaŏ, ană ƀing čar mơi, kâo Việt Nam ƀing ta Tây Nguyên. Samơ̆ ih ña dŏ anai lĕ, hmâo mơ̆n kơ mơnuih ñu ƀu rai ôh. Tơl ñu glăi, mơ̆n ană kơ ƀing ñu ruai glăi, ñu kơ čih kơnh, tơdah arăng jao tơlơi đaŏ, khŏm mă tôt nao mơ̆n, kơnh arăng muh, kơ ƀing čar hmâo ih, arăng muh, tơlơi đaŏ hmâo kâo. Ih ña ñu ƀu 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 mơ̆n. Tui anŭn lah. Laih dơ̆ng lĕ, mơi dua mơi nao pơ Geneva dih. Nao mơi nao Geneva, tơ Yuan, tơ Khmer Krom, tơ dua mơi nao kơ anŭn. Ñu tơña lu, lah, chủ tọa quốc tế mơtam ñu ña, kơ čô bằng chứng ñu laĭ, ta dưi pơkra lơi anai. Bằng chứng laĭ, ta dưi pơkra, dưi mơ̆ ruai. Phung luật nhân quyền ta dưi pơkra. Ñu či anai mă kơ ta dưi pơkra. Ih thâo mơ̆n, ñu laĭ tui anai. Yuan ka rai ôh, ră anai, Yuan rai, rai kâo kơnh. Anai, ƀing gih glăi abih. Pơgê dua mông gih rai. Mơi glăi, mơi glăi abih mơi, glăi abih mơi. Mơi glăi ka krô pơ čar Prăng. Yua dah mơi thuê hotel čar Prăng mơi. Nŏk kơ ƀing ñu, Geneva ñu anŭn. Mơi, ai ñu dŏ 10 mơnit 10 bah čar Prăng. Ñu iâu phone, ñu laĭ, mơi čang mơ̆ tơña kơ mơi rơčut laĭ kơ ană quốc tế. Dŏ anŭn. Ñu pơklah lĕ lĕ. Ñu pơklah lĕ Yuan, Yuan glaĭ, mơ̆n kơ mơi krăm glaĭ. Ta tŏ dua mơi mă tŏ suôt glaĭ. Ñu laĭ. Mơi ƀuh bah hră kơ ih brơi mơi. Ñu laĭ anŭn. Mơi thâo bah čŏk mơi mơ̆ đŭn lĕ, mơ̆ soi lĕ. Ñu laĭ anŭn. Tơdah Yuan rai čĕt či čĕt. Mơi čang ñu kă tơ anŭn đôč. Mơi či kơn rai bơgê tơdah ñu laĭ anŭn. Ih ƀuh ƀơ̆n. Ñu pơklah ñu đôč ta glaĭ ƀuh ñu, ñu pơčăk ƀuh čăk Yuan dŏ anŭn. Anŭn lĕ. Dua mơi mĕt tŏ suôt glaĭ mơi ña anŭn, mĕt tŏ glaĭ. Kâo čang ih ña lĕ, mơi čang lŏn čar mơi pô, mơi wai lăng mơi pô. Kâo hơdip kơ mơi lĕ, mơi dŏ mơi đor ƀing đảng Yuan ta čô. Laih dơ̆ng lĕ, ƀu dưi krư̆ kơ phung mă sang Ơi Adai ôh. Laih dơ̆ng ƀu dưi krư̆ kiao mă pơtao kơ Yuan ta čar mơi, ƀu dưi čar ƀu ñu. Anŭn, mơi ka tŏ ôh, mơi anai pô lŏn. Mơi ƀu tơña ôh lăn dih, mơi ƀu tơña ôh sang dŏng sang. Mơi tơña lŏn mơi đôč, tơdah ñu kĭt brơi sang ñu rŏk lĕ kơ. Ñu rai mơ̆ng pă ñu čă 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 kơ pô. Kâo ña lŏn đôč, kâo ƀu ña sang, kâo ƀu ña tua, kâo ƀu ña lăn dih ôh. Mă tŏ glaĭ anŭn. Tôi chỉ đòi lại đất đai của tôi thôi. Tôi không cần về nhà đâu, sao, tôi đưa, không cần đâu. Các ông không trả thì lấy về đi. Thì mong mòn thôi. Prăng rai čar ta kĭt ñu lui. Mi rai čar ta kĭt ñu lui. Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu ñu dŏ pơ čar ta ñu dŏ čar ñu kĭt ñu lui. Ih ƀuh ƀĕ. Ƀing ñu anai ñu mă ñă sa dŏ nah. Dŏ quốc tế ră pơkra kơ ñu ăt ñu lui mơ̆n. Ñu anăm rŏ glaĭ mơ̆n sa xi măng. Kiăng glaĭ pơ miền Bắc Việt Nam mơ̆n lĕ. Hnal tơl čơ. Kâo ră hnal tơl čơ ñu mơ̆n lĕ, ră pơkra lĕ. Samơ̆ ka ôh, ka anai ôh, thâo čĕ ta, thâo ră ta pơpŏh ta, ră pơkra kơ. Tơm ta mơ̆n ñu mơ̆n đôč. Anŭn kâo nao hăng Yuan lĕ, Yuan hel cộng sản, ta hel cộng sản, ta nao ră mơ̆n čĕ. Čĕ ta lu, čĕ ñu huĭ. Hăng brơi ta ñu Việt Nam mơ̆n, ñu huĭ ôh ta, ƀơ. Hăng Yuan ñu. Kâo lĕ pă, či ñu ña ôh, brơi mơi, Yuan či ăt hel mơ̆, đảng cộng sản. Ih ruai ta djơ̆, ta ƀu djơ̆ hel mơnuih Yuan ôh, ta hel pô djă bruă anŭn djơ̆. Người không quyền đất nước làm không theo luật quốc tế, ñu biết sao? Lợi dụng chức nhà nước, lợi dụng tài sản của người dân để làm giàu cá nhân. Tham ô tham nhũng ƀơi. Đàn áp ƀơi. Đe dọa ƀơi. Ñu anŭn lĕ sa lĕ. Pô kĭ kĕ ih lăng kơ Obama kơ ih thâo mơ̆ 25 năm tù Obama anŭn. Čă păn thŭn đôč ñu čă kơ thŭn anai kơ pơnăk kơ 25 thŭn an ñu nao sơprĭ. Kah thŭn dôm ñu mă tài sản kơ ñu kơ ñu anŭn lĕ, không phải đơn giản đâu. Lŏ, kâo laĭ ñu nao, sa lĕ, kâo Ơi Adai, dua, kâo luật quốc tế, quốc tế ñu mă mơ̆ng Ơi Adai. Kâo laĭ ñu nao, sa lĕ, anai, ta čă tui tơlơi phiăn, ta gum gŏp, ta tơlơi đaŏ čăk. Kâo anăm bruă ñu ta ngă. Kâo anăm ngă tơ̆ng, ră pơkra kơ, lăn ñu ră pơkra pơkra, ƀu djơ̆ arăng bah wang. Ih mă čăm ñu hiăp. Kâo ƀu čang ôh Yuan dŏ čar, kâo ƀu čang ôh kâo Hà Nội, kâo ƀu čang ôh ha čô Yuan ƀu brơi dŏ. Ta hiăp anŭn chính trị ƀu kơ ôh anŭn. Ta tui hă ih mơ̆n anai, mơi rĕ kơ čang mơi, mơi ƀuh. Tơlơi phiăn arăng čang ta dŏ hrăm bĭt băt. Kâo ră pă. Ta brơi ñu dŏ, hăng ta kơ ñu Việt Nam ta, la Việt Nam dŏ, ih ră ih, mơ̆n, dŏ. Wă bi lĕ ih. Tơdah ih dŏ pơ plơi, ih hơi nao pơ Thái Lan hơi rĕ. Ih ta sang pơ dŏ. Čar ta pô ƀơi, ñu thâo ta ƀơi. Anŭn yơh. Dŏ, anŭn dŏ, dŏ, ta čar sang ta pô, dŏ, ta kơnơ̆ng pa ƀơi, ƀơi djơ̆, ta hơi pa ya, hơi pa sang. Dŏ, anŭn tam ta dŏ. Rin dŏ, čar ih mơi dŏ, pa sang, pa djơ̆, pa čăp, ta hla ar, ih pa mơ̆n, năm mơ̆n mơ̆n. Ih ƀuh lĕ, ta ƀu čang ôh, ñu ta tui duah, čang wai ta, ta čang. Ñu dŏ anŭn ta tui sui ñu. Tui duah ñu. Ñu mơ̆ng kâo ră ruai tui thâo anŭn. Ta ƀuh arăng hel ñu, ta nao arăng phung phung hel, čang ta lu biă, čang ñu mă huĭ biă. Ta hmâo kơ ñu, ñu ai ñu ta ai ta, ñu ta thâo dŏ ƀu phung ñu. Samơ̆ ta lĕ, tơlơi phiăn quốc tế ñu pơkra. Lơ pô anŭn, pô anŭn yơh kơ či, kơ gai, kơ tơnah ñu pô. Ƀing ƀing čar arăng đấu tranh arăng hmâo čar, kơnơ̆ng čar ta hmâo jam mơ̆ng ƀing ta hmâo yua. Ih nĕ jơ̆, ih nĕ ta tơpă đơi. Ta tơpă, ta hơnơ̆ng đơi. Mi rai ta jum mơ̆ng Prăng rai ta ñu mơ̆ng Yuan rai ta čang dŏ arăng mơ̆ng Yuan. Yua anŭn ta rơngiă đơi čar. Ta ƀu hmâo, ƀu hmâo quốc gia. Ta ngă lăm biă ta ƀu, ta lăm hơ lô, Yuan ngă sat, ta Yuan či ngă sat. Ta ngă lŭn Yuan, đơi, đơi, ta ngă lŭn ñu anai anai. Ñu ngă sat anai ta ƀuh ñu ngă sat. Ta tui ba anai ta sat anai quốc tế dih. Anŭn kâo laĭ cộng sản Việt Nam ngă sat tui hiam. Pô djă bruă anŭn sat. Ta tui mă klơi ñu ngă sat ñu, ñu tŭ juă ană plơi pla ta, ñu pơdjai ană plơi pla ta, ñu pơdjai ană plơi pla, ñu pơdjai yua kơ ñu mă kơ ta, ñu mă čăk kơ ta, ană čar ta. Dŏ anŭn yơh ta tui ană pơdah quốc tế dih. Ta tui ană dih, samơ̆ dah mơ̆ng anai, ta ih ană pơdah ta lơi anai ih anai hŏ. Čô pơdah lĕ ñu đảng cộng sản. Ôi, mơ̆n, ih mơ̆ng arăng mơ̆n. Čar ñu, sa hăng ta, ta ba ñu, ơi, ơi, ñu phat čơđi, ñu phat čơđi ta. Ñu hơdip ñu. Gleh mơ̆ lĕ. Ču pơdơ̆ng, mă phun bi thom, djai lơi kơ, lơi, djai rơmah ñu lĕ ču. Bi thâo bi mi, thâo, 72, ñu rŭk ñu. Ñu lĕ thâo ya ñu hiăp. Ñu quốc tế, quốc tế, lĕ ñu čă tui lu đang tui, ñu čŏk kơ gah đảng cộng sản. Ñu tơ gah đảng cộng sản ƀu rŭk lĕ, ñu sah tơ quốc tế. Mi ñu brah, ñu brah, ñu hmâo brah jăn. Ih ƀuh ƀiă, tŭk tŭk đen nè, Nga dŏ brah Ukraine. Tơdah ƀu ƀuh Mi nè, čê Nga ƀuh. Hội NATO ƀuh, Mi lĕ, ih ngă ñu lĕ. Kâo ngă ih gơ̆r ƀiă rơnŭk, lĕ kâo. Kennedy djă kŏ đi, ñu lĕ, ñu lĕ Nga. Kennedy djă kŏ đi, Liên Xô ñu, kơ kâo xóa sổ đảng cộng sản kết đi. Chỉ kết Kennedy ngă. Kennedy nă pioh lĕ, đảng nguyên tử hạt nhân dŏ kơ Cuba. Tơdah ih blah Mi lĕ, kâo ngă đôč lĕ, kar Liên Xô lĕ čah pĭ si ngă si. Ñu huĭ ƀu lĕ. Ñu yua đôč Mi, ñu yua, ñu ƀu ngă biă ôh. Tơdah arăng ƀu tŭ, ñu ngă ƀăng ih čang ngă si. Ñu ngă hlao ƀăng. Ñu arăng tâm lý, arăng hăp. Arăng pơhuĭ đôč, arăng pơjuă čang huĭ. Ta anai ta arăng, ta tui hloi arăng, ta ngă tui arăng, ƀu djơ̆ ta tui arăng, ta dŏ nơ̆ng arăng. Ta huĭ kơ mă dŏ nơ̆ng arăng, yua dŏ nơ̆ng arăng ta huĭ, dŏ ta čang dŏ nơ̆ng arăng, ta rin đôč dŏ, dŏ kơ tih dŏ Việt Nam, dŏ nơ̆ng kơ yua arăng, kơ tŏ nơ̆ng kơ dŏ. Ta khŏm pơmĭn ñu anŭn, năm đa čô, ta anŭn hiăp anŭn mŭt juăt, anŭn mŭt juăt. Ta pơčeh mă ta pô, pơčeh, pô ră kă pih, pô ră kă. Kâo tui duah sĭt tơ lăm anai lăm. Samơ̆ kâo ka thâo pih. Čŏ mă, čŏ mă ñu anai, ta răng. Ta răng lĕ. Djai ñu ră, djai lĕ. Či dŏ pơ Thái Lan či răng ñu. Ngă ƀu săn dŏ pơ plơi răng, samơ̆ ta ngă mơ̆n ngă hơgŏm dŏ, ngă bí mật. Anŭn, mĭt ñu lăm kơ ngă, lăm kơ ngă, lăm bí mật. Dŏ lĕ, lăm kơ ngă, ta pơ năm mŭt ôh, thâo mŭt ôh, samơ̆ ta hơgŏm. Lăm kơ ngă lĕ hơgŏm. Ta đaŏ hăng tơlơi hơgŏm mơ̆n. Ta bruă čih čih hăng tơlơi hơgŏm mơ̆n. Anŭn kah ta tui jing. Ta ƀuh lăm rơha kơ ta biă brut mơ̆n dơ̆. Anŭn ta ka ƀuh, ta dŏ nao lăm kơ ngă soh či bang ta. Anŭn dŏ lĕ lăm kơ ngă či dŏ lĕ. Lăm kơ ngă ñu thâo jing. Bruă ñu ră anŭn či găn čô. Anŭn ta ka nao lăm kơ ngă, ta ka ƀuh lăm thâo. Čang hơgŏm či bang bruă. Ih răng ih dŏ Thái Lan, ih răng mơ̆n. Pô ană plơi pla, pô či wĕt ană plơi. Či ngă ôh, či năm ngă ôh, ta krăp kơ či dŏ pơ Thái Lan, Thái Lan arăng ƀu čum mơ̆n, ăn rĕ pô mơ̆n, pô anai arăng ƀu čum mơ̆n. Hiam rơh, hơgŏm ƀu ta đôč, ƀu brơi arăng thâo. Năm huĭ ôh, năm huĭ, năm hmư̆ ôh, năm hmư̆ ôh arăng plư ta. Năm huĭ ôh arăng ngă sat ta. Čŏm hơdip hiam đôč, hơdip pơđŏng đôč. Chịu, Yuan lĕ chịu nhục nhã mới thắng được đời. Yua anŭn Yuan lĕ. Ta khŏm mă tơ čih čăn, ta lŏ tơnap tap, anŭn kah ta tui ngă arăng. Ta dŏ ta đa mă, ta tui rŏ tui arăng. Ta đĭ pơ ta gơ̆ plŏng, ta prŏng dŏ, dŏ ta. Ôkê, ôkê, bơni ih lu anŭn, kâo tơlơi čŏt biă. Ôkê, mơ̆ leh, kơn. Anŭn kâo pơblang, pơblang čang ta thâo. Abih bang bruă anai ta pơtô anai dah hŏ. Ôkê. Djơ̆ lah. Mă. Ƀuh ta pơtô anai dah. Mĭt ñu pap ñe hŏ anai. Gơ̆n kâo lĕ kơ ih dơ̆ng mĭt. Bơni ih, bơni ih kơ ih. Bơni ih lu. Yua anŭn, abih bang mơ̆ng ngŏ anŭn truh pơyŭ ih hiăp djơ̆ ih mĭt ah. Bơni ih lu. Tui ƀôn ih ƀuh anai lĕ, abih bang tơlơi hiăp anŭn ai ñu ta lĕ anŭn, Mơ̆ng đưm yơh ta dŏ lŏ gŭ kơ arăng. Ih lăng dŏ phrâo đưm dih ih thâo mơ̆ ih dah ih ƀu dŏ phrâo, djă phao kơnơ̆ng đuaĭ kơdŏp đôč, khĭn blah arăng ôh. Ih thâo mơ̆ ih, ih pô ih thâo mơ̆ tơlơi anŭn yơh. Rơnŭk anai arăng dŏ mă lŏn, ta dŏ măt mă ta kăn ur leh, kăn pơdah leh, ih kiăng dŏ pơdŏp anŭn, anai ñu tleh yơh. Ană ƀôn sang pĭt ană pơdŏp, pui ƀơ̆ng sang pih leh mĭt ah. Yua anŭn anai ƀuh anet pơdah anet, ƀuh prŏng pơdah prŏng, mơi hmâo kơdŭn tah anai. Ƀơi ayŏng adơi iâu gah anai hiư̆m pă ñu mĭn mơi pơthâo. Anŭn lĕ ta dŏ pơdŏp, năng ană pơdŏp mơ̆. Ƀơi ta năng bruă arăng ngă anŭn ta pơdŏp, ngă bruă anŭn hlơi či thâo kơ ta, ta tui pơkơđen ih lui glông kơ arăng ƀuh. Arăng mơ̆ng ta tui pơkơđen ih tui mŭt glông ană ƀôn sang ñu ƀuh yơh. Ƀơi tui ta mĭn ta ngă anŭn pơdŏp ngă huĭ kơ djai lah. Kơ hlâo tơ ƀu djơ̆ mơi dŏ pơ Thái anai djai, mơi nao pơ Mi pơ ih anai djai mơ̆n, dŏ Việt Nam djai mơ̆n. Nao yơh. Yua anŭn kơ tơ mơi ƀuh anŭn. Kâo bơni mơ̆n. Kâo bơni mơ̆n, ih lăng kơ hiăp juăt hiăp ta anai hŏ. Lăm lợi dụng ta anai mơ̆ng đưm dih. Ta ƀu tui hă lợi dụng juăt. Ih thâo mơ̆n ñu lợi dụng, ih liệu ñu lĕ čang mă nao hră ai nao hrăm pô ƀăk dih, nao hrăm kĭt mơ̆n. Nao dân công. Nao pơdjai kơ anŭn. Ƀuh ta, ƀuh lĕ ƀu brơi tui. Arăng lợi dụng ta, arăng čang mă ta. Ƀuh ih anŭn, ta pơčŭn ôh lợi dụng. Ta čang mă ta, ta ngă ƀăn bê ñu ta čang, ta čang thâo ƀuh ñu ngă. Ta čang ƀuh pơpă ñu nao ta nao mơ̆n, pơpă ñu hiăp, ñu hiăp pơpă, ta hiăp tui. Anŭn kơ ta dưi ƀuh quốc hội arăng, ta dưi ƀuh pơpă ñu arăng păt ta dưi lŏn čar. Tơdah ta ƀu nao, ta ƀu ƀuh biă lĕ kơ arăng păt. Ta ƀu ƀuh pơpă. Yua Yuan ba anŭn ta ƀuh. Yua, yua. Yuan anai hă, kơ arăng hă, Yuan lĕ. Ñu nao prŏng lĕ, ñu ngă arăng ƀu tin tưởng ôh ñu. Ñu lĕ lợi dụng ta, ñu ba anŭn ta čang arăng tin tưởng ñu, ih ƀuh ƀơi anŭn. Ơi Adai wir lĕ ƀơi. Ơi Adai ƀu wir lĕ tơlơi mĭn ñu. Ñu lĕ, ta nao arăng ƀu tin tưởng ta yua ta pô lĕ. Ta mă phung ngă krê, ih ñu kă mơ̆ sah čang. Lĕ kơ ñu ta dưi nao hrŏm. Nơi Yuan čang lợi dụng ta, cơ hội ñu čang nao, ta ƀu djơ̆ ta nao ñu. Yơh. Mơ̆n. Mơ̆n lah. Bơni, mơ̆n, ñu ngă ñu anŭn ta mă thâo ñu anŭn. Anŭn yơh. Ta ñu ƀu ngă ta, ta nao pơpă. Yuan, ñu pơpĭn mơ̆ng hlâo ta thâo, ta thâo lah. Yơh bĕ. Yơh lah. Ta thông minh hơn kơ. Arăng lợi dụng ta, ta lợi dụng arăng. Chính trị anai, hui kơ dih. Arăng ai ta, kơ arăng ai arăng. Kơ lĕ či hă. Sum ao, sum ao arăng. Sum ao. Pran jua ta, lit ta, pran jua ñu ta thâo tah lĕ. Ta thâo tah. Sum ao ta tah glŏm ñu ăt, ta čang tah, ta tah glŏm lĕ. Mơ̆ng ta thâo anai, ta khŏm chấp kơ, brơi ñu tin tưởng ta. Ta ƀuh, ta thâo, ta hmâo. Ta glŏm ñu, ngă jĕ. Tui anŭn kơ ră, truh, chính trị. Ok, kâo bơni, tui anŭn. Ok. Kâo bơni mă, hiăp tui lĕ. Hrăm tui, hrăm tui, hrăm mơ̆n. Kâo ră pă, kâo bơni pă, kâo lăng nanao, ih hiăp tui, kâo huĭ, ih hiăp soh, kâo čang pơtô ih mơ̆n. Ok, bơni ih lu. Brơi ih ƀuh lĕ. Ih ƀuh mơ̆ng arăng hiăp sat ih, arăng hiăp sat, mơ̆ng anŭn mơ̆n ih pơhrăm. Hrăm tui brơi, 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 samơ̆ ta lăng hơ arăng mơ̆n. Yơh. Bơni ih lu mĕt ah, ayŏng adơi ta hmư̆ laih, dua ayŏng dua mơ̆n, mĕt mơ̆n anai, ruai anai ih thâo laih, tui mĕt mă păl ñu ră laih. Abih bang bruă tui ñu ruai anai hmâo mơ̆n, anai lu tơlơi djơ̆ anŭn, biă mơ̆ ñu ta lĕ ruai ka ƀu đaŏ ôh, kơ tơlơi čun kâo lĕ laih anai. Pơ tơ ayŏng Glưn, ayŏng Ñŭp, hiư̆m pă lĕ ta ruai ruai kơ ta brơi, yap mlô dơ̆ng ñu mĕt khua biă ñu ruai ruai dơ̆ng. Pă lĕ ñu nao lă. Hello. Pă lĕ. Hua thâo lĕ, lĕ yap mlô dih. Mĕt ƀuh lĕ ñu. Yap mlô ih hiăp lăng, mĕt. Brơi phung, đah kâo hiăp, anŭn mơ̆. Anŭn hă? Ih mơi. Djơ̆ lah. Hà Lan anŭn mơi. Hà Lan anai ƀing gơ̆ mĕt păl Hà Lan anai yơh. Hiam yơh anŭn, čăk lah. Ok. Lĕ kâo pah ih răm ñă, pơhiăp dơ̆ng. Kơ rah, tơlơi gum gŏp ƀing ta anŭn, ta čang tơ anai, yua kơ ta hmâo lĕ một bài học, ta hmâo anŭn pơ. Hmâo laih, djai. Sa čô khua laih, hrup kơ, hrup kơ ñu djai laih, yua kơ ƀu hmâo ruah ôh kơ yang, ƀu hmâo ruah ôh ƀing ñă prăk, tơ hmâo ƀing ƀu hmâo mơ̆ tŏ klon. Anai. Anai, djai ñu anŭn jing djai, djai jing pul mơtam. Anai, jing pa, anai, ñu mŭt sa ƀơh. Tơdah djai, tơdah yang djai sa khua anai, kơ ñu tơpă anai dơ̆ng ƀơh. Lah. Djai dơ̆ng anai, dơ̆ng anai, dơ̆ng. Yuan ƀu đăm pơdjai ôh. Lah. Anai dơ̆ng lĕ kơ pă pul ñu kơ djai khua anai, ñu anai. Djai khua anai, ñu anai, djai khua anai, ñu anai. Tơ ta ƀu hmâo ta. Anŭn yơh. Anŭn ta khŏm čang teng, čang teng, čang pral, tơ hmâo ta. Gŏp, sa. Anŭn yơh jing kơ pơhiăp, čang kơ hmâo tơlơi gum gŏp sa. Anŭn yơh. Yơh. Ta čang hmâo. Yơh tơlơi mă bruă anŭn, ta čang teng anai lĕ, gum gŏp sa lĕ hăng ta. Khŏm hmâo hră hla ar lĕ hăng ta, rơkâo, yơh ta pô. Khŏm hmâo rơkâo, ñu mă rơkâo. Hiư̆m pă ta ƀing ta thâo ƀing sơsai thâo tui wĭt pơ Việt Nam, tơ hmâo anŭn hă. Wĭt, wĭt lĕ ră wĭt hơčâo ta, wĭt mơ̆ng hlơi pô mă bruă, djru ta. Dôm boh čar. Dôm boh čar, djru ta, tơ hmâo anŭn ƀơh. Dôm boh čar yơh ta, 30 boh čar, tơ hmâo anŭn. Khŏm ta pơ, yua, thư ƀing 30 boh čar yơh. Mơi čang, yua kơ ih khăp mơi, brơi ih mă bruă yơh, djru mơi tui anai anai, ba wĭt mơi tui anai anai, wơ̆t anai, dŏ mơi tui anai anai, ƀơh, tơ hmâo tui anŭn ƀơh. Mŭt anai ta hă tương lai, pơ anăp đe kơ ră brơi, mŭt brơi ta mơ̆ng hlâo, kơ tơ hmâo anŭn ƀơh. Anŭn lah. Khŏm ba rơkâo kơ ñu hiư̆m pă. Rơkâo lăn anai ta jơ̆ng, rơkâo lăn adih dơ̆ng, tơ hmâo anŭn ƀơh. Yơh. Ngă lŏh čă, yua kơ ñu ủng hộ ta lĕ, tơ hmâo, djru ta lĕ, tơ hmâo anŭn lĕ. Brơi kơ ñu ba lăi pơdơ̆ng yơh, yua kơ tơdah anai, arăng tŭ juă anai, anai ta, ƀu hmâo ôh, dôm boh čar anai, ba wĭt ta. Pô čô kơ ñu sa čô ta, ba lăi yơh, tơ hmâo anŭn ƀơh. Anŭn jing ta thâo pơdơ̆ng anai, wă, pơdơ̆ng sang anai. Kơ anai ta čang pơdơ̆ng mơ̆n. 30 boh čar anai. Jih păk brơi mơi công ty ƀă, tơ hmâo anai. Brơi mơi mă bruă công ty jih yơh. Anŭn hă, mơ̆ng anai pơ anăp kơ, tơ hmâo anŭn. Păk yơh kơ anai, kơ anai, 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 tơ hmâo anŭn. Djŏp Tây Nguyên ta, tơ hmâo anŭn hă. Anŭn jing brư̆, brư̆, tơlơi hơdip ta, Yuan ñu sơdang tĕ nao, djă, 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 tơ hmâo anŭn ƀơh. Anŭn jing kơ ră anai, brơi, brơi tơlơi hơdip anăp dih đôč. Yơh, yơh. Yua anŭn bơni ih lu, ayŏng ah, abih bang tơlơi hiăp ta sa tơlơi yôm ta ƀuh, kiăng ta hrăm ta pô, wơ̆t tơ kơ ană ƀôn sang ta, anŭn ih thâo ƀiă, kâo thâo ƀiă, anŭn mơnuih lu, mơnuih thâo pơkŏn dơ̆ng lĕ, sa đĭ piar tui. Kơjăp mơ̆ng ană plơi pla mơ̆n ñu ta hmâo khua anai yơh. Pơ ană plơi pla ta ƀu kơjăp ñu ta hmâo khua lĕ. Anŭn ta ruai tơm anŭn, anŭn bơni ih lu hŏ, anai pơ anŭn amiêt Ma Lan, hiư̆m pă lĕ. Tơ ih hmư̆ ayŏng adơi ta ruai hiư̆m pă lĕ. Ih ruai ih dŏng hiư̆m pă, ƀơi djơ̆, ƀơi ka ƀơi djơ̆ ta gum gŏp mbĭt yơh. Gum gŏp mbĭt lah. Yua dah kâo ƀuh anŭn ană Jrai ƀai ta, ta lĕ. Mơ̆ng đưm truh anai. Tui kâo ƀuh lĕ. Yuan ñu brơi lĕ. Ñu pơdơ̆ng, brơi pơdơ̆ng dŏ ta lah. Lah. Yơh, yơh. Ñu kiăng pơdơ̆ng dŏ ta, pơrai dŏ ta, pơdjai dŏ ta anŭn lah. Kâo tui kâo ƀuh anai lah. Tơdah ta anai tui kâo ƀuh anai lĕ. Đưm dih lĕ, ñu phrâo lĕ, djă phao anai. Djă phao. Kơ ñu ñăt brơi ta phao mơ̆n, pơblah dŏ ta mơ̆n. Anai dơ̆ng ta nao mơ̆ng tơlơi đaŏ anai, Yuan brơi Jrai ta mơ̆n, pơdơ̆ng tơlơi đaŏ anai. Dơ̆ng tơlơi đaŏ mơ̆n ñu ngă anai. Brơi ta răk mơ̆ng tơlơi đaŏ anai yơh anai, răk anai, anai. Hrup mơ̆ng ta ƀu tui. Tơlơi đaŏ hlơi nao lu kơ anŭn lĕ, kơ anŭn yơh ƀơ̆ng đôč. Kơ ñu năng ba anŭn kơ tơlơi đe kơ anŭn. Brơi ta răk anŭn. Kâo blang ană čô ta, ană čĕ ta. Ta ƀuh lĕ, mơtô ñu ană Jrai ƀai ta. Ñu hmâo ngă păm tu, lĕ ñu rui abih bang ană Jrai ƀai ta kiăng kơ tui ñu. Lĕ anŭn lĕ dŏ lĕ gŭ lĕ tui Yuan. Brơi ƀing ta. Yuan ñu yua ta anai lĕ. Yua dah, ƀing ta lĕ, ƀing mơnuih pô lŏn anŭn. Yua ta yơh ta hmâo tơlơi tui. Ih ƀuh rơnŭk đưm dih, rơnŭk Prăng ta ră ruai, rơnŭk Prăng đưm dih. Hlơi anŭn blah, ñu brơi Jrai ta pô blah. Kơ ñu, ih ƀuh yơh. Ƀing mơnuih pô lŏn ñu ƀu khăp ôh ƀing gih, ñu kiaŏ đơi gih. Ñu ƀu kiăng gih dŏ pơ čar ñu ôh, kơ ñu ƀing Prăng đuaĭ glaĭ kơ ñu, glaĭ lĕ mă lŏn kơ lĕ. Yuan mă lŏn. Ñu yua ta. Mi kơ kă, mi ruai tĕk mơ̆ thâo ñu. Năm rơpăn. Ƀơ̆k ha ƀơ̆k păn. Ƀing ta nao mă yơh. Mi kơ glaĭ pơ yơh. Ta nao nao kơ Jrai mi ta nao kơ pơnah. Mi kơ, mi pơnah reh lơbih Jrai ta jai. Mơ̆ lŏn ia kơ glaĭ kơ Yuan mơ̆. Ta ƀuh laih, nao, nao hăng ta. Anai Yuan brơi ta pơdơ̆ng nao rơi dŏ ta. Tơdah ta djai. Yuan djai gih. Glaĭ lĕ pơdơ̆ng. Pơdơ̆ng. Yuan brơi, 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 ngai mơ̆n yơh pơnah. Yuan, Yuan, anai Jrai ƀai ta soh yơh anai. Tơdah hlơi blah Yuan. Ta ƀuh ñu, ta lĕ, tơdah ñu hil tŏ, ƀu hil tŏ. Ta lĕ ñu. Tơdah Yuan lĕ ñu, ñu kơ brơi ñu, ñu kơ blah ñu anai, ñu hlâo lĕ ñu ƀu găl ôh, yua dah ñu, ñu pô lŏn ñu. Ta blah ñu hlâo. Ta hiăp ñu lĕ, ta pô kơ găl, yua dah ta mơnuih pô lŏn. Brơi rĭm čô ƀing ta khŏm ta ƀuh lĕ, khăp mă, ta. Anai lĕ, blah Yuan, ñu anai, ñu anai. Brơi ta ñu anai. Brơi lĕ Yuan nao, huĭ ñu, ñu nao ƀu nao, ñu ƀu Yuan ñu, ñu. Lĕ Jrai ta nao, Jrai ta nao, phara bruă. Yuan. Anŭn yơh. Tơdah ih kĭ hăng ñu, či ñu dŏ lĕ gŭ lĕ tui ñu yơh. Hrup hlơi nao, bruă nao, Maluki anai, ñu kĭ, Yuan, Yuan ñu. Lĕ ñu khŏm dŏ lĕ gŭ lĕ tui Yuan ñu. Tui hlơi Yuan gai. Yuan brơi ñu nao, Yuan brơi ñu nao, ñu nao. Ih mơ̆ ih, ih ƀuăt mơ̆ng krăp ñu, kĭ ñu, ih, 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 ih. Anŭn yơh. Ană mơnuih tơlơi čơkĭ ñu yôm anŭn. Hrup mơ̆ng rơnŭk anŭn Hêrôd đưm. Ñu kơtư̆ Khua Yang Yêsu ñu kĭ. Ñu soh kơ mă. Ih ƀuăt ƀuăt ñu, tơmă ñu ih mơ̆ kĭ ôh. Ñu yôm anŭn čơkĭ anŭn yôm kơ pih tal tơngan. Ñu brơi ƀing ta ñu čơkĭ. Tui mơ̆n ñu kơ ƀuh anŭn. Yơh. Pah, pah, pah. Hiư̆m pă mă pĕr ih čang tah hlơi, anŏ ñu hiăp anŭn, ƀôdah ih čang brơi kơ tah hlơi. Mĕt păl ôh mơ̆ ñu dŏ pơ čô ñu ih tah hlơi hlâo mơ̆ yơh. Ñu dŏ pơ čô kơ pap čô čô ñu hia lah. Dŏ pơ čô yơh. Đây, kơ mơ̆n. Pap ñu. Tui kơ mĭn. Ta čang gum gŏp sa. Ta čang gum gŏp sa, yua ta tơlơi đaŏ. Hmâo tơlơi hlĕč mĭn pô. Tơlơi đaŏ ƀu sĭt, tơlơi đaŏ mĭn pô. Bruă kơti čar ƀu sĭt bruă kơti čar. Bruă kơti čar pô. Gum gŏp sa, ƀing khua pơtô, ta pô. Dưi nao pơ anai, nao pơ adih. Laih ƀing mă bruă kơnuk kơna ta pô, dưi nao pơ anai pơ adih. Laih anŭn khua pơtô, pơkŏn pơkŏn ta ƀu tin tưởng ôh. Laih ta hmâo hră hla ar, ta anai khua pơtô anai, ta dưi pơdah brơi kơnuk kơna Mi thâo, quốc hội thâo, pơ anai ta ram pơ adih thâo. Jing yua ta kă sa anai. Anŭn, khua pơtô Siu Kim ta ƀu hiăp ôh, ta hmâo anŭn ƀă. Ƀu hmâo hlơi ta arăng tin tưởng ñu ôh, laih arăng kơ nao hiăp ñu lơi. Čang anai arăng ta nao pơhiăp ñu. Yua kơ ta ƀu hmâo nao sa. Tơl ta sa kơ ñu hmâo tơlơi gum gŏp sang. Khua pơtô ta, ta pô thâo. Anŭn hă. Khua pơtô arăng ta thâo, ta pă kơ arăng. Pô, tui anŭn. Anŭn yơh jing kơ klah čun kơ tah lơi lĕ ih, nao kơ đang măng tơlơi anŭn, ñu črăk hmâo, tơlơi hmâo. Hiăp, hiăp yơh. Tui kơ mĭn, kơ đah muai mĭn, tui kơ ƀuh. Yuan yua ta lĕ, ñu djơ̆ yua kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip nanao, ñu yua ta, yua kiăng djai đôč lĕ, hrup lĕ ñu. Ñu hmâo lơ̆k ñu, ñu djai lĕ ta ră, anŭn lĕ. Ih ƀuh, phĭt mañ hung nuk anŭn lĕ. Lah yơh ñu lĕ lŏn ia ta pơpha hrŏm, dêh pơr ta pơpha hrŏm. Djŏp ta pơpha hrŏm. Ôh, hmâo lŏn ia kơ ñu nah djai lĕ yơh, ñu anŭn lah. Ta ƀuh lah, lu mơta lĕ, brơi ta rĕ yơh Yuan. Năm pơgop ñu ta, pơgop ƀai dŏ ta. Pơhna tô, Rơđê tô, Jrai tô, Kơho tô, Čơtiêng tô, dôm nung djuai mơ̆ng ta ñan, pơgop yơh ta. Yua kơ tĕ, ta pơgop dŏ ta lĕ, ta ƀuh lĕ, Yuan ngă kơ ta, ñu ƀu khăp hăng ta lĕ sĭt tô. Ñu kiăng kơ djai ta abih, ñu mă lŏn ta đôč, Yuan, ñu ƀu kiăng khăp sĭt tô. Tơ Yuan ñu pô, ăt lĕ mơ̆n, gih năm hmư̆ ôh tơlơi pơhiăp cộng sản, gih năng lĕ bruă ngă ñu mơ̆n. Ta ƀuh lĕ bruă ngă, kyâo ta abih wai, kơtâo ta abih lĕ, lŏn ta abih wai, nung djuai ta abih wai, ƀing ngă chủ tịch, bí thư, bác sĩ ta djai lĕ abih yơh jrao anai, miao rơ̆k kơ ƀuh kơ mơi anai. Alah. Anai chủ tịch, miao. Ôkê. Ôkê. Kâo bơni, kâo bơni, ruai ta lĕ yơh. Tui kâo ƀuh tui anai. Mơ̆ng kâo ruai. Anh hùng đŭt đung đưm lĕ, kơnơ̆ng ha ƀu lô hơria đôč. Ha ƀu lô hơria đôč, cộng sản, lu bộ đội ñu djă nao mơ̆ng An Khê dih. Mơ̆ng Quy Nhơn dih ñu mă hơria. Ñu đĭ nao tui An Khê ñu nao pơ anh hùng nŭk. Ui, pơhnar gah An Khê, ôi, ui. Đàn tam jơ̆. Sa hŏ, ñu lợi dụng ta hŏ. Dua dơ̆ng lĕ, ih pih liu. Ñu anŭn lĕ, Ngô Đình Diệm mă krư̆ ñu yua ñu či khua čang tổ chức kơ bruă ană čư̆ čan ta ñu. Arăng hil ñu, arăng krư̆ ñu ƀơh. Arăng ƀu dưi pơdjai ñu, arăng brơi ñu glaĭ. Ñu huĭ yơh. Mơ̆ng ñu glaĭ anŭn lĕ, mơ̆ng Hồ Chí Minh dih lợi dụng mă ñu kĭt, ană iâu ñu. Tơdah ih dŏ pơ sang lĕ, kơnh hơwơ̆t arăng thâo kơ arăng pơdjai ih. Ih nao pơ kâo. Tơdah giải phóng miền Nam kâo brơi ih ngă chủ tịch Tây Nguyên tự trị. Ñu laĭ pih liu anŭn. Anŭn pih liu čăk ba 85 čô hlăk ai mơ̆ng kring ƀăm thô ta. Nao kroh pơ, ih ñu laĭ nao hrăm. Nao hrăm tơl rơngai dih kơnh ta glaĭ mă bruă čar ta. Pih liu ăt plư mơ̆ phung hlăk ai kring ñu phung nao ha čô. Ƀơi, tơl ñu kroh pơ dih ñu thâo Hồ Chí Minh lợi dụng ñu. Ñu thâo mơ̆n. Tơl glaĭ anŭn ñu huĭ Ngô Đình Diệm. Hiam lah ñu dŏ hăng Hồ Chí Minh lợi dụng ñu anŭn. Arăng huĭ pơdjai ñu, kroh yơh păng ñu ruai pih. Kâo hmư̆ ñu ră ruai. Kâo ñu tăng djai ñu, ñu ƀu sang jrao. Ñu ruai pih, Hồ Chí Minh lợi dụng ñu. Ƀơi, djơ̆ lĕ djai ră. Arăng čang yua ta, Yuan ră čang. Ră čang nơ, boh čang nơ, arăng djai tŏ ia nơ, ƀuh ñu arăng jŏp lơi. Anŭn mơ̆ lă ta ƀơi anŭn. Djai nơ dŏ ñu djai. Ia nơ, Yuan ñu ñum nơ, ƀuh ñu pơtai ƀŏk, glŏp nơ, glŏp ñu ta. Yuan yua ta jing anŭn, pih păng kông sa se anŭn. Yuan ta kơ ñu mlai kâo ră hŏ. Ih lĕ anŭn. Kơ gum gŏp, ta khŏm kơ gum gŏp yơh, ta war, Jrai, Rơđê, Kơho, Mơnong, ta khŏm gum gŏp yơh. Čang ta čăp bruă ta anŭn. Arăng thâo brơi, wơ̆t tơlơi đaŏ, wơ̆t chính trị, khŏm gum gŏp sa. Anŭn čang luật quốc tế ƀun hăng tơlơi đaŏ tam yơh. Brơi pih păng čar ôh, yua dah čar ta ka hmâo rơsa sa. Ta ka blah, tôm blah arăng ôh. Ta djai yua kơ ta djă phao kan, ta djă phao Prăng ta djai, ta djă phao Mi ta djai, ta djă phao Thiệu ta djai. Fulro ƀu djơ̆ ta anăn ôh. Prăng anăn brơi ta Fulro, pô ta ƀu thâo Prăng anăn kơ ta. Iya. Prăng anăn brơi. Hla kơ kơ mơ̆n, Prăng mơ̆n ngă brơi ta ƀu djơ̆ ta ngă kơ ta. Kơ ƀuh sa čô ñu pơdah hla kơ anai, hla kơ kơ, hla kơ. Đa mơčăm čang ngă hla kơ. Yuan yua hyu, ƀu djơ̆ hla kơ anŭn. Yuan yua hyu đôč, pô anai ngă hyu anai. Logo ta dah lĕ Yuan yua logo anŭn kơ. Logo kia ñu ta tui hla kơ. Tơdah hla kơ anai, hla kơ, hla kơ ƀu kơ ta. Rơyah hla kơ yơh. Ñu ta ngă, ngă mă pô ta đôč, samơ̆ ñu anai. Sa lu ƀing gơ̆p ta lĕ ngă hla kơ yua pơkăl kơ ƀu tŭ. Tơdah ngă hla kơ yua pơkăl lĕ phung đaŏ, dŏ kơnh tơlơi đaŏ đôč, ƀu dưi ngă yua pơkăl. Ngă chính trị ƀu dưi ngă yua pơkăl ôh. Ih ngă yua pơkăl soh. Ih tŏ ngă, ta ƀu ia, ta ƀu kă, ta ƀu gă, ta ƀu kĭt, ƀu jŏh, ƀu hă, kĭt dŏ lĕ. Anŭn lĕ grah tăp Yêsu djai anŭn, ană yang lĕ djai anŭn. Ƀu djơ̆ ta ôh dŏ djai anŭn. Ƀu djơ̆ ia, ƀu djơ̆ gă. Thâo mơ̆, ta jur mai thâo mơ̆ anai. Ta krŏ ñăm kĕ, ñu arăng kĕ ta krŏ thâo mơ̆, kră ta dưi nah, kĕ. Yua pơkă yua biă mă, yua kơ pơnong ta ƀuh kơ ruă hăng tơlơi. Ta in, ta in. Yua ñu pơčeh, yua anŭn ƀă anŭn. Yua ta ngă, ta mơnong, mơnong ta ngă, video. Ta anăm ngă, kơ ruă mơčăm tơpă. Ih čang ngă, iu hă kơ ih ngă yua samơ̆ anăm ta yua pơkă. Kơ ñu, ñu ră, ñu ră kơ lĕ kơ, kơ khăm ngă, anai ĕp mă, yua pơkă. Tơdah ih ngă yua pơkă, đấu tranh, ta đăp tui, ih anăm đấu tranh yua chính trị. Ih hiăp anŭn, ih hiăp, lŏn čar ta arăng tơjuă arăng ngă sat. Tơdah kơ ih yua pơkă ƀu tui. Ih ngă anŭn. Arăng ƀu brơi. Ih ngă ƀu ñu ƀă kơ rơpơi 2008. Păt hla kơ ih kơ kơ arăng nao pioh sang Ơi Adai. Arăng nao pioh pô sang Ơi Adai biă mơ̆n pô, sơnat. Ih ngă ƀu ñu. Kơ rơpơi hlâo ƀă kơ. Hla kơ ih kơ, arăng ƀu tui, ƀu tui, kơ brơi brơi. Arăng pioh sang Ơi Adai. Ôkê. Anai kơ ruă tơlơi ih ruă hăng tơlơi. Tơlơi ta gum gŏp, ta khŏm gum gŏp yơh. Ƀuh tơlơi ta nao, đấu tranh ta nao, đồng minh, rĕk đồng minh, ih ƀuh bĕ, čar Mi ƀuh. Yua đồng minh ñu gih ñu. Ƀu djơ̆ čar ñu lah. Yua Ukraine, Ukraine arăng blah. Đồng minh Mi, Mi nao ru ñu. Tơl anai ƀu djơ̆ Mi nao djơ̆. Ƀu djơ̆ samơ̆ tơlơi pơblah čar ñu nao dêh. Ƀơ. Kinh tế, anŭn kinh tế, ngoại giao kơ arăng nao dêh. Pơblah čar mơ̆ tơ ta, ta hmâo yua dih, ta Yuan ta pha, ta hmâo yua dih, ta đồng minh hăng Mi lĕ či kơ. Ñu brơi tơlơi ngă ta. Ta pơblah čar nao dêh. Tơlơi hơdip ta nao dêh. Ñu ƀu djơ̆ wai dih ră. Tơlơi phiăn lĕ khŏm čă tui yơh. Čă tui luật quốc tế vi phạm là ta. Quốc tế thế giới khŏm tui hloi luật quốc tế hăng tơlơi phiăn Ơi Adai. Yua anŭn, ta ƀu thâo dơ̆ng. Ƀuh tơlơi gum gŏp yơh lah, yơh lĕ. Ta gum gŏp samơ̆ nao lĕ ta khŏm đồng minh, ta khŏm nao rŏh mơ̆ng răng. Kơ ră ih quốc hội, ih ngă ƀu ñu ƀă. Ih nao lĕ quốc hội, ih ƀuh ƀu, hội trưởng ih nao ƀă. Ta ƀă ñu nao, ta ƀă, ta ƀu thâo pran ƀă hội trưởng. Kơ ƀă ih ta čang, ñu hŭng ñu. Lĕ ta hŭng ih mơ̆n nao, ih ngă ƀu ñu. Kơ mŭk hội trưởng. Tơdah ƀu nao rŏh mơ̆ng răng kơ ta ƀu thâo pran ƀă. Ih anŭn. Yuan ñu čang lŏ yŭng ta, tơl đôč ñu ƀă ta, čang ta nao ƀuh nŏk anŭn. Tơl arăng pơkra tơl ta arăng tơ u. Phung anai rơgoh, phung anai tiam klă ñu arăng iâu mă ƀu, iâu mă tŏ arăng iâu nanao bruă anai yua ta. Arăng ƀuh ta kă, ƀuh sa ta kă, blah arăng ƀuh. Ta kă pơdjai, ta kơnơ̆ng djai yua arăng ƀuh. Ta djai yua arăng mơ̆ng anai dih. Anŭn, anai ta pơdah dih. Tơlơi anŭn, samơ̆ duă ta djơ̆ lĕ rĕč. Ta anăm kơdŏng ôh duă grê bê ta. Mơ̆n thŏn ñu ră nanao, či anăm hưp ham, či kăt răng. Ta djai, hă ră hŏt anăm dih djai mơ̆n ñu, či čang ôh ruai mơ̆, ră hŏt djai. Tơhan, tơhan Thiệu nao pô ta dŏ jah rŏh, ñu nao ƀuh ƀu. Ta thâo, ƀu kŏng, ih mơ̆ ƀu ƀuh, mơ̆ ƀu ƀuh. Lŏ ta, tơhan ñu dŏ ngui biă anŭn hŏt glŏm lĕ, hŏt tơhan tơ ƀuh. Ta dŏng Việt Minh rai dŏng, či ƀuh ƀu, tơhan rai pơ anŭn. Ƀuh ta, ta mơnuih mă bruă, jĕk hma, ih mơ̆ ƀu ƀuh ôh, ta ƀuh hŏt. Anai, hŏt ñu anŭn. Či lĕ či ƀuh. Nah djai lĕ, kơi. Ih ƀuh ƀu anŭn. Hă ră hŏt ta djai lĕ. Anăm lĕ čoh bruă ƀing čar kĕt tơm kŏn. Kơ ră pă anŭn. Ñu anŭn lĕ ta djai yua arăng djai čăk ta yua arăng. Pơpăt vô tội. Arăng krĭ ta, ta krĭ mơ̆ arăng krĭ ta, ta abih bang ta vô tội. Ta abih bang, sah. Ta pô, ta ka blah arăng ôh. Ta ngă han Mi ta ƀơ̆ng prăk. Đĭn thuê Yuan lĕ ču. Ngă han arăng, arăng ta prăk lĕ anŭn ƀu djơ̆ ta blah arăng. Hăng ta pô, ta ka thâo ngă ta. Hăng ta ka thâo ngă. Sum ao ta ka thâo ngă. Ñu anŭn, ta ruai anŭn. Anăm ruai ôh, kơ ră tơ ôkê, anai kơ pơtă ñu. Arăng ngă chính trị anai, anăm lač ôh, kơ bruă gum gŏp. Anăm lač ôh, bruă kơ čar dih. Arăng tơña, anai dih, čar dih, čar dih, čar dih, dih blah lui. Tơña ta. Rơnŭk pă ih thâo ƀĭ. Dia kâo anai sinh năm 1955, arăng ña 1855, ih ƀuh ƀĭ. Arăng ña. Samơ̆ ta ƀu ƀuh ôh, ta rĕč lah, kâo ƀu ƀuh samơ̆ kâo thâo lịch sử anŭn dih, čar mơi pô. Ñu ƀă ih ră. Ñu ña lah anŭn ñu ƀu ña ôh. Kâo ña kơ ñu ña tai, ñu ƀu ta ƀu ƀuh, ta ka teng. Yă ta ka mơ̆ mơ̆. Anŭn ngă jơpê lah kâo ră ƀă. Anŭn kâo čăk ña ƀu djơ̆ ña ƀu djơ̆. Anai dih grê ta blah lui. Prăng ka nao mơ̆, Yuan ka nao mơ̆, Mi ka nao, ka mơ̆ lui nao, kâo nao ta nao, ta blah lui. Ta khŏm thâo dŏ anŭn. Anŭn lah, lu mơnuih či thâo ta lui kâo. Anai dih grê ta blah lui. Blah Kăn lui, blah Man lui, blah Mông lui, blah, dŏ thâo mơnơ̆ng glai brô anai. Nguy hiểm nhất ta ƀu dưi ngă sang ƀu anŭn ôh, anŭn dih, ngă sang ta, ngă sang lĕ yơh dih. Ñu ngă sang ñu, ñu kơ lung, ngă rơman lĕ păng lung bu ñu mă kă lă phun yơh. Kơ Mi ñu rai juh jah ñu sang čah kuih jŏk kuih. Ih ƀuh bĕ. Lu anŭn nao ta blah anai mơ̆n. Kă hmâo lơi nao Prăng ta nao mơ̆n. Ih ƀuh bĕ. Kăn đor thŭng bi, kăn đor thŭng, đor kĕt anŭn. Lu anŭn, grê ta blah. Ta grê ta dŏ anŭn. Blah anŭn hŏ. Rơnŭk anŭn. Anŭn lĕ. Ih lăng lịch sử yơh, Mông Cổ blah Yuan anŭn. Mông Cổ blah Čam anŭn. Anŭn tơdơi pô. Mông Cổ blah Čam anŭn lĕ, čĭ wa Prăng păng rai pô anŭn. Tơdơi tơm pô. Truh pô Prăng đĭ nao. Anŭn mă tŏ plĕk. Tơdah Prăng ƀu ba nao Yuan lĕ. Yuan ƀu dưi dŏ Čam anŭn. Mă tŏ plĕk. Anai či ba Yuan dŏ mơ̆n. Ih lăng Yuan lĕ ngă Čam mơ̆n ñu pă anai. Ih lăng. Kơ ñu nao ha blan đôč, dŏ pô kăn tŏ tih. Đôč lĕ, xin lỗi mă tŏ, dua blan đi xin lỗi mă tŏ. Xin lỗi, xin lỗi, xin lỗi. Mơi nao công an ƀu dưi lơi. Ñu lĕ, mă tŏ tih. Ih nao lĕ, ih năm hiăp pô hăng phung công an brơi hiăp. Anŭn grê mơi mơ̆n, samơ̆ arăng pơtô, pơčah pơñun cộng sản mơ̆n. Ñu pơjŏp ñu, ih nao công an ƀu hmâo, ta ha ta tram, ih nao ih tŏ pơñen Prăng. Tơdah ñu thâo, ih hiăp ñu hăng pô anŭn. Pă ñu thâo hmâo nao. Ră ƀu brơi tăm. Kơnơ̆ng dŏ anŭn chịu thua mă. Xin lỗi mă tŏ dua blan, ih thâo. Prăng, ih thâo mă Prăng lĕ. Mơi jao či hăng ƀă đai anŭn jum pă ih dŏ rơkâo tơña lĕ yua Prăng. Ba anŭn juăt. Ƀă đai lơi, Grê hă, Bơnong hă, Bahnar hă, Rơđi hă. Ƀă đai Yuan lĕ. Yuan, djơ̆. Ih thâo jao mơi ƀu juăt. Ih ƀuh bĕ. Yua, Prăng tŏ tŏ mơ̆n. Ñu anŭn ñu sah mơ̆n, ñu xin lỗi mă tŏ mơ̆n. Ñu lĕ pap ñai, kâo ƀu thâo, kâo hrâo, ñu kâo hrâo mă bruă. Ñu lĕ anai lĕ, lơi ngă brơi bản đồ mơ̆n anai. Lơi čih brơi boh hră Grê mơ̆n anai. Lơi ngă brơi hră kâo kâo mơ̆n anai. Ƀu Prăng čih ngă brơi mơ̆n. Ñu ƀă ih thâo tŏ čŏ mơ̆n. Jao mơi pô ƀă đai, ƀă đai ƀu djơ̆ ană Grê mơ̆n ôh, ƀu lĕ či sang. Ƀă đai ñu Yuan. Yuan ngă mơ̆n anai, tŏ čŏ. Ih nao lăng yơh, pô čar mơ̆n. Ta ƀu hơl cộng sản, ta hơl Prăng hlâo mơ̆n. Ñu ba anai Yuan pô ta. Jŏk mơ̆ng Prăng kăn. Nao pô Mi dơ̆ng. Yua mơ̆ng ih Mi, ih kơ̆ng lu yua kĕt, yua mơ̆ng kĕ pô, ih kơ̆ng čang ih. Ih nao ta pô mơ̆ čah ih. Jŏk Mi pô thiu. Nao pô thiu tơ. Cộng sản tơ lu čơ, ta nao ñu hrâo nao tơ tơ. Ñu tơ tơ, ta kah ñu tơ tơ. Khăm ruh ñu mơ̆n. Ta năm hơl cộng sản, cộng sản Yuan, Yuan thiu. Hơl Prăng dih hlâo. Ñu ba nao Yuan pô ta. Yua ƀu kâo lĕ. Hrăm mă. Či hrăm kâo lĕ anai. Ñu ta yua. Čem tui kâo lĕ. Mơ̆ kâo lĕ, kâo pơčăk, kâo čăk lŏn kâo. Yua, ñu yua Prăng, ñu yua, yua. Dôm dŏ, dŏ Prăng čar, dôm dŏ, dŏ Mi čar, ñu čar lŏn kâo čar ñu. Kâo čar lŏn. Tơdah či ƀu tui anŭn lŏn tơnah mơi. Yua kơ khai sĭt. Ơi, yă ñu tơkeng wă kơ anŭn. Yă, dôm anŭn đôč. Djơ̆ yơh. Khai sĭt, ơi, yă ih tơkeng pơpă, tơkeng pơ anŭn, ih hŏp glĕ pơ anŭn yơh. Mơi ƀu djơ̆, čar mơi ƀu djơ̆, anŭn čar ñu pơkŏn. Hơbôh ñu arăng thua ta pơ, mơi. Samơ̆ ta khăm pơrơđah pơkơi gum gŏp, gum gŏp wơ̆t tơlơi đaŏ, gum gŏp wơ̆t hăng chính trị. Brơi abih bang ta thâo hluh dŏ kâo ră. Anŭn kah ta dưi ngă. Anŭn kâo ră dưi. Păt kâo ră ta rơđah hăng dŏ lu tơ̆ng kâo ră. Ta ră rơđah. Kâo dŏ, dŏ, dŏ. Dŏ hmâo hơdră lăn čang ngă ră. Samơ̆ ta khăm hrăm, tơdơi kơ kâo iâu, abih bang mơi pơ anai mơi khăm hrăm. 20 čô, pŏk mih hrăm, kâo blan hrăm. Hrăm wơ̆t, lịch sử mơ̆ng ih truh pơ anai. Tơdơi mơi hrăm mơ̆ng mŭt, pơrô đôč, truh pơ giải phóng 75 đôč. Anai čang hrăm, tơdơi tơm. Tơdơi tơm čang thâo. Mơ̆ng pơtao ta anŭn dih tơ, pơtao anŭn dih, pơtao lơi, pơtao phui, pơtao čat, tơdơi. Ră tơña, tơña lu lu, ră tơña ta, lŏn thâo, rơnŭk anai thâo. Yă, ta kơ ngă ră tơña ta, ñu ta thâo, ta. Brơi ñu thâo, ngă čơtĭ, khăm thâo lịch sử mơ̆ng anŭn dih. Ră ruai. Ñu ñơn, ngă ră. Năm lĕ pơčah hê hê, pơčah ta anai pơčah. Không có đâu, ră pơña ôh dŏ anŭn. Kơnơ̆ng kâo lăp lagi kâo ră hăng tơi. Mă prin nao ră pơña ôh hăng kâo plơi đaŏ. Kâo čang arăng kah ñu hăng Yuan arăng ña ñu tơlơi pơčah ƀă. Mă čăm kâo rai, mă čăm iâu kâo, ña pô ñu, ñu iâu kâo, mă pel. Anai kâo hmâo mơ̆ng hội NATO, đồng minh hội NATO. Ñu kah kơ đaŏ, ñu rai pơ sơlot pơ sang Adai mơ̆n. Kâo čang ih rai. Kâo čang ba abih sang anŏ mơ̆n nao. Mă čăm hiăp ñu mĭ pel, mă čăm hiăp ñu hiăp tơkeng ră ruai tơlơi đaŏ. Ñu ƀuh kơ mă tơl kơ đi pơhiăp. Ƀuh kơ ñu, ñu hiăp sang anŏ ñu đôč, hiăp nung djuai ñu đôč, hiăp mĕ dơi ñu đôč, hiăp ƀu mĕ ñu đôč. Kâo lĕ kâo hiăp čung, hiăp pih ƀơ̆ng ană ƀôn sang ta. Arăng tŏ kơ ñu lĕ hội ñu tŏ ñu lĕ Korea ti, ñu Hàn Quốc ñu. Ñu lĕ jing khua pơtô sang Ơi Adai kah hội ñu tŏ pơ čar Mi. Kah thế giới ñu lĕ ñu čang pơdơ̆ng sang Ơi Adai. Djŏp čar ñu dŏ Việt Nam ñu kah pơdơ̆ng. Ñu mă rup pih sang anŏ mơi, wơ̆t kâo anăn ñu čih pih. Ñu čang nao pơ hiên tui ñu, nao djŏp čar nao pơblang tơlơi đaŏ, ñu čang nao pơ Việt Nam ta. Ih ƀuh ƀing anŭn. Lu anŭn tui duah. Ñu tui duah, ñu tui su, tui sem. Nao mă čăm. Kâo nao, kâo brơi, kâo brơi hră Malaki anai. Malaki mă dŏ huĭ yua Yuan ƀah, ñu anai khua pơtô kơ Yuan, ñu rep anai, ñu nao pơčah sang Ơi Adai plơi Lao anai, hră anai hmâo abih anai. Kâo jao abih ñu anai, anai kâo tơ̆ng kâo thê, ñu rep kâo. Ñu mă abih, ñu ƀu ñu, mă pel ngă biă. Kơ ta hiăp đôč čar ƀu ti tơ, hmâo hră ar. Mă rup kâo, mă, ƀơi ñu anŭn ta pơrơm pơruă. Lĕ tih čen ta ta. Kroh arăng pơkra, kâo hiăp lĕ. Hăng hội anai kâo gah plơi đaŏ, hiăp kâo anai. Anai kâo tơ, biă čah anăn. Ta ngă lĕ. Ta khŏm ba, ta khŏm tơ, ñu ta, ta mŭt, ta hiăp prŏng ñu. Ñu ta, ta kâo. Ta anăm pơčah, hê, hê, tŏ ta, ta pơčah jơ̆ng, ta la, ñu ră. Ta ƀu nao, ta nao tih. Kâo ră hội trưởng quốc hội, ih nao ƀu, ih nao lŏ. Ih rai mơ̆ng Thái Lan, ih nao lŏ, ih ƀuh. Ih lŏ. Ih nao čoh, čoh ih ƀuh. Ƀuh plơi anŭn phat kơ ƀing kâo kă ră ră đai hăng tuan, lŏ tih kâo ră. Tơdah kâo ră hăng ngăm lŏ jing mơ̆ng tih tih. Ñu pă ră pơkra hơdră, kâo kă ră ơ jing. Kâo hrăm lŏ, hrăm biă lŏ. Mă tŏ ba kâo nao hrăm luật nhân quyền quốc tế, pă wơ̆t kâo nao hrăm, ñu kâo. Ñu mĭt mĭt. Kâo nao hrăm biă lŏ. Kâo Charlotte hơwơ̆t, kâo Western DC hơwơ̆t, kâo Raleigh anai dua wơ̆t kâo hrăm. Kâo hmâo hră arăng iâu pô lŏn, kâo kă hmâo hră. Kâo kă hmâo hră, hră arăng iâu pô thơ lu pô lŏn rai, kâo nao pô. Yơh, bơni. Hă, bơni, bơni ih lu mĕt ah. Yua anŭn. Hă. Ih dang nao pơ, ih dang nao pơ dong. Kâo ti čơđai mơ̆n. Ih dang nao pơ dong mă păng. Yua ča kâo, ča kâo ñu tăng prŏp, kâo ñu tăng juă, ñu ñu tao. Nao prŏp, nao prŏp. Nao, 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 nao. Nao, nao, nao. Ñu tăng juă, ñu kuh ao ăt, ñu kuh ao. Tơ anŭn yơh mĕt ah, bơni ih lu. Bơni ih lu tơ ih pơdah mơi ƀuh yơh. Djơ̆ yơh. Djơ̆ yơh. Ta hiăp djơ̆, ñu lĕ ta hiăp soh. Lah. Ta hiăp pơkeh, ñu lĕ ta hiăp glĕ. Lu anŭn ta huĭ. Ta huĭ huĭ. Jing tui lĕ khŏm pơčah, khŏm pơhel, khŏm pơčah. Jing anŭn ƀing gơ̆. Djơ̆ yơh. Hiam yơh. Ka djơ̆. Či kâo, kâo pơhiăp. Djơ̆, kâo pơhiăp, lui, djơ̆, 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 mă. Anŭn ta mă. Ta pơhel, ta čăm čŏk, ta čŏk. Ta khŏm tui duah lan yơh. Ok. Khŏm ngă. Khŏm pơhiăp yơh. Anŭn, mơ̆n bơni ih lu hă, yang ñu pơhiăp dơ̆ng, tơña dơ̆ng. Anai kâo tơña, ih ră anŭn, ih ră, hơdră anŭn yơh jing ta čang, ih ră, ta čang mơ̆ ƀuh rơđah, rơ̆ mơnuih ta, rĭm čô, dưi ƀuh, dưi rơđah, dưi thâo. Tơlơi ta ka blah ôh, ta hmâo anŭn hă. Yă, ta čang hmâo hla kơ ta. Ƀơh, hla kơ kơ man, yă. Hla kơ kơ man anŭn. Hlơi ngă brơi ta, anăn ñu hlơi, kơ hmâo tơlơi hlơi ñu nao bưp, hlơi ñu brơi. Ta kơ hmâo čih anăn ñu, ƀuh sa rơdơi ñu hmâo sa ƀơ̆k mơ̆n, ƀuh anăn pô anai, pô anai ih mă ñu, ih ră kơ hmâo. Bơnong, kơ hmâo tơlơi hă. Ta kơ anai bơnong ñu, ta anăn ñu hlơi, ƀuh ta, Prăng dih anăn ñu hlơi ngă brơi anŭn. Kơ hmâo tui anŭn tơdah ta thâo. Jing hmâo bằng chứng khăn hỏi, hmâo anŭn ƀă. Yơh, yơh. Anŭn sa, dua dơ̆ng, ƀing mơ̆ng Bác Hồ anai ƀôdah mơ̆ng Nguyễn Văn Thiệu ƀă. Hiư̆m pă ñu hlĕč, hiư̆m pă anŭn bằng chứng ñu, hiư̆m pă hră hla ar ñu, hiư̆m pă, ƀă. Brơi ta thâo krăn hlă. Yua kơ ñu brơi pơjao laih hlă tự trị thâo ƀôdah hiư̆m pă. Khŏm hmâo bằng chứng hăng hoi mơ̆n. Ta čang tui anŭn dŏm hơdră bruă hơget amăng čar ta. Hlơi pơjao brơi ta, ta khŏm hmâo hơdră, kita khŏm hmâo bằng chứng. Kita anŭn hă. Hmâo anŭn jing bruă ta dưi ƀuh, anai ih biă mă ih hrơi blan, hrơi blan, hrơi blan. Pô khua anai ngă anai, pô khua adih ngă adih, ta ƀuh ñu mơnuih brơi, ƀuh čư̆ čeh, ƀuh ung čeh, rup ta hmâo ƀă, rup čeh. Anŭn jing ta mơak yơh hmâo ƀă pran jua, hơ̆k mơak. Ta čang rơmang ta hmâo čar mơtam hiư̆m pă, ta hmâo tui anŭn pă. Anŭn. Hiư̆m pă ih duah su năng hmâo ƀing tơlơi anŭn amăng tơngan ta. Amăng lịch sử, amăng lịch sử anŭn, yơh, yơh. Bơni ih lu, yơh, yơh, mơ̆n. Ta ră nao ră rai đôč jing ta ră hla ar ta ka ƀuh. Yơh ta ră glông đôč ta hmâo anŭn, ƀă. Ta čang hmâo yơh. Lă kơ anai, anăn ñu, ñu anai čar Prăng, anăn ñu anai, hrơi anai, blan anai, tơ hmâo anŭn hă. Ƀŏk anai, ñu brơi ƀŏk anai, ñă Bunong, anăn ñu anai, anai, anŭn hă, tơ hmâo anŭn hă. Anŭn ƀing ta ak laih anŭn, hiam laih. Kơ dơ̆ng dŏ ră anŭn kơ ƀing liu anŭn. Dŏ lu kơ khua mơ̆ ta hlâo dih, kâo ƀu thâo djơ̆, tơ hmâo anŭn hă. Ăt hmâo hrup kơ ñu anai lĕ thâo pơdah ƀu pă ñu jum hrup tương đương hơget kơ ƀing liu mơ̆n hrup tơ hmâo anŭn arăng hlĕng dar ñu. Anŭn hă, khŏm hmâo kơ anŭn kita hră hla ar ñu mơ̆n. Ƀă, ñu arăng hlĕng ñu mơ̆n, tơ hmâo anŭn hă. Anŭn jing ta čang thâo, hrup lịch sử ñu, tơ hmâo anŭn hă. Anŭn jing ta chắc chắn ta sẽ hmâo čar, ta hmâo tơm nŭm anŭn, anŭn hă. Anŭn bơni ih lu ayŏng anai ñu tơlơi anai ta ƀuh anŭn abih bang bruă ƀing met wa khua mơduôn ñu găn lĕ hlâo anai ñu hmâo yơh hră mơar anŭn. Pă anŭn tui ta ƀuh anai gah wa mơ̆ ơi khua hlâo dih anŭn, wa mơ̆ thom hlâo dih anŭn, ñu nộp mơ̆ hră anŭn yơh. Anai lịch sử anai hă anai anŭn ƀing tơ met wa khua mơduôn ta tŭ ƀing krŭ anŭn ñu hmâo tơlơi anai. Yua kơ hmâo lĕ. Tui ta ta hmư̆ ñu ră đôč. Tui kâo pô ană mơ̆n ană biă ta ih, kâo nŏng kâo hmư̆ hră đah hră kâo ka hmâo. Amăng lịch sử kâo hmâo. Lịch sử amăng hră ih pŏk kơ gô lê anŭn ƀuh yơh. Pŏk kơ gô lê gah anai anŭn ta ƀuh, brơi ta ƀuh hŏ. Lịch sử Đêga. Anŭn kâo ƀuh hŏ. Lịch sử anŭn Fulro, lịch sử anai. Lịch anai. Sử anai kơ kâo pŏk anai, lịch sử anai. Dăng ih ră anŭn hă, dăng ih čih, pơña kơ hiăp dăng ih. Ñai, ñai. Lịch sử kơ ih anŭn hmâo mơ̆n. Ñu ka chính xác ôh hrup yơh. Ka chính xác ôh, djơ̆ yơh. Ñu ka chính xác ôh hrup yơh khua mua ta pô čih. Jing arăng čih brơi ta lĕ, Prăng čih, Mi čih, Yuan čih, ƀă. Ada arăng čih, arăng hmâo pơdŏp lĕ tui anai tui adih, ƀă. Năng ai ñu čih 10%, ƀă. Ƀă ta pô čih anŭn, 100, 100 arăng đồng ý, arăng chấp nhận, quốc tế chấp nhận. Lah. Ƀă. Anŭn yơh. Yơh. Anŭn. Anŭn jing ta čang hmâo lịch sử ta pô čih, anŭn. Anŭn yơh. Anai ñu iâu phong trào anŭn, phong trào sắc tộc ly khai ñu iâu là hoạt động ở Việt Nam và Campuchia, Mặt trận Thống nhất. Anai bắt báo động ñu iâu anŭn kơ anŭn các sắc tộc bị áp bức anai. Rơnŭk phrâo anai anai hŏ. Rơnŭk anŭn lĕ kơ puih liu anai anai. Ƀu mơ̆ yơh. Anai anai. Djăp anai. Ñu akŏ ñu phrâo anai, anŭn tiếng Việt anai. Anai lĕ rơnŭk Bajaraka. Kiăng rơnŭk Bajaraka anŭn kah truh rơnŭk phrâo. Anai Bajaraka anai. Từ Bajaraka anai đến phrâo. Anai, ñu yua báo anai, Đắk Lắk điện tử anai, kơ ñu čih ƀing Yuan ñu xuyên tạc lĕ anai. Ñu pơdăp lĕ lịch sử anai, ƀuh yơh. Ta pŏk anai ta ƀuh lu anai, kơ hiư̆m pă anai, ta lĕ anai. Bai Yơrka anŭn, anŭn ta thâo mơ̆. Anai. Anai ƀuh tôm anai. Dah ta tui duah tui dlăng anŭn ƀuh tôm lĕ yơh. Ñu ƀuh tôm yơh, dah ta tui dlăng, tui sem. Ta čang anŭn lịch sử mơ̆ng Jrai ta pô, Jrai ta pô čih anŭn ta čang anŭn. Ƀu anŭn hmâo anai ñu, yua ñu hmâo ih ƀing Yuan ñu mă anai. Tơdah ñu hmâo Yuan ñu thâo mă ôh lah. Yuan ñu hmâo yơh. Yuan čih sô đa, sô đa. Anŭn ta ƀuh, ta ƀuh yua dah hră anai anŭn, ayŏng adơi ta đa djai hĭ, ƀuh hmâo tui viêm thom djă prŏ ƀuh ñu. Djai hĭ ñu anŭn pĭn ƀuh ñu pơtô lĕ gŏp tơ anŭn kơ lĕ. Ñu anŭn djai đôč. Anŭn ta thâo anŭn anai. Anŭn ta tleh mơ̆ kơ ta lĕ mĕt wa ta dŏ pơ Mi tih anŭn ngă mă čô anŭn. Pơluč hĭ pi mĕt wa khŏm tuan ta anŭn tơ ƀuh. Tơ viêm thom djai lĕ leh anai. Hơnai dŏ tha hơnai anŭn, viêm tŭ dŏ tha anai. Mă brin anai, mă brin anai kơ tơlơi đaŏ ñu anai yơh. Anŭn ta ƀuh tleh yơh. Yua pơthâo tơm kŏ kô mă prŏ jing anŭn ta bơni Ơi Adai ta kơ iâu lĕ Ơi Adai lu. Mrô sa lĕ ta khŏm gum gŏp mă tơmơ̆ng ta mơ̆n ñu kơjăp lah. Tơdah hmâo ană ƀuôn sang hmâo ƀing ih pơ ih ƀuh hmâo mơi pơ anai, ƀuh hmâo ană ƀuôn sang ta lŏn čar tơpơngư ta tih anŭn. Ñu khăn thâo jing prŏ lơi. Anŭn. Yơh lĕ. Yơh, kâo ruai lĕ mơ̆ng kâo anai. Kâo hmâo tơ ih, tơ mơ̆ng ngă kar pă pă. Ră ƀu thâo. Tơ ană ƀuôn sang tơ ñu ƀu tơgŭ mơ̆n. Tơ ih khăn thâo ră ruai lĕ. Mơ̆ng kơ sang, ƀuôn sang tơ ñu, ñu dŏ krep, ñu ƀu khĭn. Anŭn anai kơ tih anai yơh, mĕt mơ̆ pă. Kơ tih anai lĕ wăt ih, mơi kiăng ih anŭn, ih khŏm thâo ruai lu hmâo hră. Đa ih ta kơ ta ruai ruai brơi ană ƀuôn čô, ană čô ta, kơ tih rơngiă hĭ ih, anai rơngiă hĭ kâo, ană čô ta ñu hmâo hră anŭn. Hơnai hră anŭn, anŭn rĭm čô ta anŭn tui kâo tui duah mă lịch sử đôč yơh hmâo. Ƀôdah kiăng mă hră photo pơrơngiao anŭn. Kâo hmâo ôh. Anŭn lah. Anŭn ta ruai anŭn Yuan pian nói có sách mách có chứng, tăm yơh brơi ană ƀuôn sang ta, ană plơi pla ta ñu ƀuh tui. Hmâo biă lah ơi kâo lah, wa kâo hmâo biă. Anŭn mơ̆ ñu ƀuh hmâo huĭ ta jing, ñu hmâo đing ta. Tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆n thâo krăn Ơi Adai sĭt, hmâo rŭng ôh ih đaŏ. Pơ tơlơi đaŏ anŭn Ơi Adai thâo hmâo sĭt thâo mơdă anŭn ñu đaŏ lông lăng kơ đaŏ thử ñu lĕ. Ƀuh yơh. Tơlơi krŭ kar kaĭ mơ̆n, tơlơi krŭ lŏn čar hmâo sĭt, ih kir wơ̆t djai wơ̆t tip ih ƀuh ôh. Anŭn anai ta ruai bơni Ơi Adai lĕ bơni abih bang ta ih mĕt, wa, ayŏng, anai ñu ƀing ih sơpet yơh, kâo hmâo kâo tơhrơi anai. Anŭn hlâo ta pơčeh anŭn hiư̆m pă lĕ kiăng ruai ruai tlaih čun mơ̆, kơt lĕ, hlơi lĕ. Mĕt ñu Malan, ƀôdah ayŏng Klưn, ƀôdah anŭn mĕt anŭn Yap Mlô. Ruai ruai, mơ̆ kơt ta kiăng ƀing anŭn pơčeh anŭn mơ̆ng anai, anai ñu kiăng truh Noel yơh, ayŏng adơi ah. Mơ̆ng anai pơanăp hiư̆m pă lĕ ta mĭn Noel đơi hơ̆k mơak mơ̆. Yơh, hơ̆k mơak mơ̆ đơi. Lă krŭ anai, čang ih tơlơi gum gŏp. Mơ̆n biă khua pô pơtô. Khua pô pơtô anai ƀĭt klah yơh anai tơ mdhê mdhê. Anai kơnơ̆ng jơ̆m anŭn ƀĭt kơ hưn brơi. Bơni ih lu. Lajak lu, lajak lu. Anŭn mơ̆ng anŭn rah hmâo hiăp ta. Ôkê, mơ̆n ih tơña kơ brơi Noel, tui kâo mĭn tui anai. Mơi pơ anai mơi ka trŏng sai mơ̆n bruă anŭn. Kâo yua ka wơ̆t ôh, kâo hrŏ pơtŭk anŭn, pơtŭk grăp đôč. Ta čang pơpŭk anŭn rai ñu gleh anŭn. Ƀu djơ̆ mĭt Klưn. Ñu ƀu khĭn ôh. Wơ̆t, yua dŏ hmâo tơlơi ruă anŭn. Gleh biă mă pơ anai. Tui kâo mĭn lĕ, kâo mĭn tui anai, kâo mĭn yua dah mơi pơ anai grăp thŭn đôč, Noel anŭn lĕ. Mơi yua mơ̆ng sang Adai. Noel lĕ. Mơi jơnum mơ̆ng sang Adai anŭn, tổ chức Noel anŭn, ñu iâu nao rai mơ̆n. Ta ngui nao rai anŭn lĕ, kơ tơlơi Noel. Ƀuh kơ tơlơi anŭn, ƀing ih ta năp dŏ pơ Thái Lan dih. Kâo ña mĕt mă tŏp anŭn, kâo ƀu dưi kuet ôh hơčô kâo. Kâo čang trŏng sai lĕ, rơkâo mơ̆ng sang Adai biă lah mơ̆ng ƀing ta, kâo biă đĭ đă, mĕt ƀing ih ƀu đĭ, ră čơđai, brơi ƀing thâo gĭt tơ̆ng lĕ, yua kơ răng. Pơ mơi lĕ, mơi tổ chức mơi dua mơi. Leh mơ̆ng Noel lĕ, mơi tổ chức mơ̆ng 1 tháng 1 yua kơ. Rĭm čô mơ̆ rai mơ̆ng čar Kur, UN ñu ngă brơi mơ̆ng 1 tháng 1 soh. Ta ƀu thâo krăn hrơi hơget, blan hơget ta tơkeng. Ta năng thâo mă thun đôč. Jing mơ̆ tổ chức sinh nhật, hrơi anŭn ta mơ̆ng 1 tháng 1. Mơ̆ ngui mơ̆. Pơ anăp anai kơnh, kâo iâu pơƀut lăng mơ̆ dôm čô pơ anŭn, mơ̆ ring lăng prăk anai, mơ̆ yua mơ̆ pơ anai, tlah ta čih biă, mơ̆ pơ anai biă. Anŭn, kâo mĭn anŭn samơ̆ ran. Čang kơ lu anŭn, mơsĕ hăng tơlơi ñu ruai anŭn. Mơ̆ng pha pơtô dih kah, mơ̆ng sang adai kah, hmâo lu. Tơdah ñu tơl tơlơi Noel, Noel pap ñai yang tơ ta dŏ pơ čar Kur, tơdah dŏ pơ Thái Lan, tơdah ta dưi mơit lĕ, yang tơ ta pơ Việt Nam dih, pơ čar ta pô dih, sang adai, čang hrơi mơak Noel anŭn, yua mơ̆ng sang hơdră adai yơh, dưi mă bruă ta anŭn. Yơh, yơh. Anŭn. Kơnơ̆ng mơ̆ kơnh, mơ̆ ru mơ̆ yơh, ih laĭ, wa plih, ñu laĭ. Ñu laĭ, ñu ru nao pơ Thái Lan anŭn, samơ̆ ñu či laĭ mơ̆ ƀu ƀuh ôh. Anŭn ƀu djơ̆ ta ru ôh, anŭn ta pha nao rai đôč, kâo ră pă. Kâo thâo, hlăk anŭn lĕ mă tŏt iâu kâo, mă tŏt mă păl, kâo čih. Anai, ƀing êpul Yuan, Yuan, mơ̆ng tơlơi đaŏ, anŭn ƀu djơ̆ Cộng hòa ôh. Samơ̆ ñu Cộng hòa mơ̆n, phung đaŏ soh, sang adai ñu. Tui mơ̆n hă, mă prăk anai, ih nao, kâo ƀu anăm nao tah, ih nao, ih ba nao prăk anai, yang tơ ta pơ Thái Lan, ñu čang ču Thái Lan, ƀu ču ta ôh. Anŭn mă tŏt laĭ kâo. Kâo laĭ anŭn, ơ pap ñai, mĕt kâo dŏ hmâo bruă, kâo ƀu dưi ôh, ƀu dưi bruă. Yua kâo giăm rơthai leh, hlăk kâo kă rơthai ôh. Kâo kă ƀu dưi, kă ƀu iâu. Tah anŭn lĕ, ih ƀu dưi nao, kâo ƀu anăm nao tah, kâo nao mơ̆ng dih arăng ƀu čang jum ôh kâo, gleh mơ̆n ñu tui. Anai prăk lĕ prăk ñu sang adai phung cộng đồng Yuan čang ru yang tơ ta dŏ pơ Thái Lan dih. Ƀu djơ̆ ñu brơi hơjăn ta, ñu brơi abih bang, dŏ pơ Thái Lan dih. Anŭn, kâo ih brơi lăng pơ ñu nao brơi. Ñu nao brơi pơ ñu kah, ñu thâo krăn sĭt. Ñu ƀuh sĭt. Yuan dôm čô, Grai dôm čô dŏ. Anŭn mă tŏt, djơ̆ leh mơ̆n. Djơ̆ leh. Anŭn mă tŏt laĭ ñu. Tơdah kâo mă prăk ih kâo nao brơi arăng laĭ prăk kâo. Anŭn mă tŏt laĭ ñu. Ih khăp ană mơnuih ta, tŭ Yuan tŭ Jrai. Ih nao ih pô yơh, ih nao brơi ih. Pơpă ih čang brơi pơ samơ̆ lĕ, kâo pơpă ih. Ih nao brơi pơ sang adai hŏ. Ñu tui pha abih bang yơh. Tơdah ih brơi pơ cộng đồng Yuan, kơnh ñu ƀu pha ôh ană Grai mơ̆n. Tơdah ih brơi pơ ană Grai mơ̆n, kơnh ñu ƀu pha ôh ană Yuan. Ih nao brơi pơ sang adai, ih ră tơpă prăk mơ̆ng sang adai ñu abih bang. Lui sang adai pơpha pơ ñu. Mă tŏt laĭ tui anŭn. Kâo thâo hlăk anŭn. Anŭn či ƀuh prăk. Anŭn prăk mơ̆ng sang adai ƀing cộng đồng Yuan. Ƀu djơ̆ ƀing ta ôh, kâo ră pă mơ̆ ƀu djơ̆ ƀing ta ôh anŭn. Yơh. Tơdah ƀing ta čang pha anai, ha prăk dua prăk hmâo kâo čang pha lu ƀu hmâo kâo ră pă. Yơh, yơh. Tŏng sô ta biă lĕ. Mơ̆ ti tơnap mơ̆n lĕ dŏ, tơnap lĕ ñu. Phung arăng rai dŏ ƀơi čar Mi ñu huai hmâo ôh ană anai. Ñu ƀu hmâo lăt ôh ană anai ñu tui biă. Ñu hmâo biă prăk. Či mơ̆ anai ană arăng ră tơ̆ng ta sang kơ kâo anai rơma blan anai wih hyu. Ta ƀuh prăk kâo mơ̆ rơma blan kâo hmâo prăk ta. Kâo ră anŭn. Samơ̆ kâo tui yua pơthâo abih bang, phung ta, yang tơ ta, mơ̆ tổ chức mơ̆ čang ru kơ tơlơi prăk, mơ̆ng 1 tháng 1 kơnh. Tơdah mơ̆ hmâo ha pô thâo, ha pô dua thâo mơ̆ ru anai mơ̆n, Noel kơ ƀing ih. Kơ dŭm anŭn kâo ră pă, tui yua ru lu ƀu hmâo ôh. Ƀing ñu mơ̆ tui, kâo khĭn lĕ tui anŭn. Tui anŭn đôč lah. Ok. Čang hmâo lu ƀu hmâo, khă hmâo brơi ƀing, pha brơi phung čơđai ñu ƀơ̆ng jia Noel anŭn đôč. Ñu anai, tui anŭn. Kâo yua pơthâo yang tui đôč. Pơ sang adai yua pô khua pơtô yơh mă bruă. Yơh, yơh. Mơ̆ng sang adai. Kâo anŭn kâo gah, ih thâo mơ̆ kâo nao brơi hră čang kơ hră, ƀô̆ lĕ ƀing ih, mơ̆ng tih gleh mơ̆ ƀing ñu hiăp kâo. Hmâo mơnuih laĭ kâo anŭn mă păl. Ih ngă anŭn, arăng đing đaŏ ih mă ai lah. Kơ đing đaŏ kơ. Yua ih bruă čang tui ih nao pơdah hră ih pơ sang adai. Kâo laĭ yua anai lĕ mơ̆ng khua pơtô, čar Mi lĕ khua pơtô brơi ngă. Jen. Brơi ngă. Mục sư Jen. Anŭn kâo khăp nao brơi sang adai ñu kâo laĭ. Huĭ kơ. Kâo brơi ñu čang, ñu čang ĭt ĭt, kâo brơi ñu čang ĭt ĭt, brơi yua ñu. Kâo sang anŭn kâo ĭt ĭt, ană kâo ĭt mơ̆n. Arăng čang mă mơ̆ng hơi pô pô klâo kơ, arăng tui ru kơ ñu. Đa 10 thŭn, đa 30 thŭn, dŏ pơ Thái Lan yua kơ. Yua ñu nao lĕ ñu ƀuh lĕ ñu thâo lĕ ñu đơi ta ngă. Kơ ră đơi kơ yua ru prăk kơ lah, kơ lah. Yơh. Mă tŏ plĕč anai. Kơ wĭ ƀing ta, kơ wĭ khă tŏ hloh anŭn, pơ anŭn Yuan lĕ tŏ yit pĕt. Khă ñu rai mă ñu kơ lĕ kơ čŏk mă tŏ hloh anŭn. Ñu rai pơ čar Mi kơ, nao pơ Canada kơ, čŏk mă tŏ hloh đôč mơ̆ng anih tơnap anŭn đôč, mă tŏ plĕč anŭn. Ih brơi wĭ ƀing ta. Yơh. Mơ̆n, nao brơi yơh. Mơ̆n, năm hĭ brơi ayŏng adơi kơ. Čang arăng pơpra teng bruă anŭn. Ñu hrâo rai kơ ƀing tơ̆ng ƀơh, ơi anŭn mơ̆n. Ñu pơ sang čê mă brơi, ñu kơ ƀing ngày 19 năm sĭ. Kâo ka thâo kết quả ñu pă, djŏp hơkă, ayŏng adơi ta kơ, kâo ka thâo tuan kâo ña lăng mĕt. Tơ kâo ña ñu. Ok. Tuan mơ̆ trong sai, trong sai tŏ bruă Noel, hăng bruă čơ̆ng mơ̆ lăng prăk mơ̆ tŭ pă thôn, tơdah hơpôn, hai dua rôm, tŭ. Čang tha lu ƀu hmâo kơ ră pă mơ̆. Yơh, yơh, yơh. Hmâo tŭ pă, tha tŭ anŭn. Mĕt, bơni ih lu. Lui mơ̆n, lui, lui mơ̆n. Yơh ƀĕ, mĕt ñŭp, mĕt ƀĕ anŭn. Ok, tơ anŭn anai kâo ră. Ok. Pap ñe anŭn mă, adơi mă ngăn hŏ. Anŭn ih brâo mŭt anai mă tơgơ̆t ih mơ̆ng kơ kâo anai yơh. Ih brâo mŭt. Anŭn, rơkâo hơčô wah lač tơ ƀăng ƀing ta. Anai lĕ pơčih lĕ adơi ah, anŭn bơni ih lu hŏ. Ƀai ƀăng mông anai. Anai ta bơni Ơi Adai hlâo abih mông laih rơkâo pap ñe mơ̆ng ƀing ih, anŭn ta tŭ ră ruai anai ñu dua mông laih ta hiăp tơ lah. Ok. Mông lĕ, sui laih. Anai hlâo ta ƀing ih pĕt đih lĕ, kâo pơ anai ta hrơi. Dua mơi, dua čô mơ̆ pơthai, thai, ñu nô tŭ mă bruă anai. Yap mlô ih yua lĕ pơla abih bang ih tui mơ̆? Hlơi abih bang, hlơi. Yua lĕ anai, yua lĕ pơčeh anai, pơčeh mông pơčeh lah. Wah lač anai. Wah lač. Tui mơ̆? Tui lah, anŭn lah, mơčah. Ok, ok, ok. Hŏ. Anai, ngŏ mơ̆. Ok. Anai, anai, dah anŭn, mơ̆ anai yua lĕ pơla pĕ hŏ. Ok. Ok. Pĕ ta pĕ tam pĕt. Haleluya, bơni ih kơ Yêsu Krist, lĕ khăp pap ih ơ Ama, mơi hŏk mơak biă mă. Sĭt nik kơ yang ah, mơi dŏ, djăp čar, djăp anih, ană ƀuôn sang, mơ̆ng tơña Dega mơi dŏ tơlơi tơnap tap, pap ñai kơ yang. Mông anai kơ yang ah, ih tui brơi. Rĭm čô ană čô ih, mơi thâo bưp nơ̆ rai, hăng tơlơi tŭng ta ih brơi mơ̆. Yua kơ ană mơnuih ƀu dưi ngă ôh kơ tơlơi anai. Ih mơyang abih bang mơyang pơtao, abih bang pơtao, ih tơlơi dưi ih ngă abih bang mơi bưp nơ̆ rai. Khă dih čar dih, khă dih čar anai kơ yang mơi tui bưp ayŏng ƀô̆ lă tŭng ta, ayŏng adơi mĕt wa, plơi pla kơ mơi pô. Mông anai ih djru kơ laih kơ mơi kơ yang ah, tui bưp, tui pơhiăp ruă ruê. Kơt ka ƀu djơ̆ ôh, rơkâo ih pap, kơt djơ̆ laih, rơkâo ih pơthim lu hloh dơ̆ng. Brơi rĭm čô ană čô ih, laih dơ̆ng djă kơjăp mơ̆ng pran jua, laih thâo thâo ngă kơ̆ng lian. Lu mơnuih pơ čar Mi, lu mơnuih pơ Việt Nam, lu mơnuih dŏ pơ Kur, ƀôdah Kampuchia, hmâo pran jua ŭn tu, hmâo pran jua thâo luă gŭ, hmâo pran jua thâo kơmpŭ tơdruă ơ Ama. Tơlơi anai Ơi Adai ah, ană mơnuih hơdip lŏn ala ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi hơget ôh. Ih dưi ngă abih bang Ơi Adai. Mơi hơdip lŏn ala, mơi hơdip čang čai đôč, ƀu djơ̆ ƀơi hơdip hlŏng lar ôh mơ̆ng anai kơ yang ah. Yua dah ih Ơi Adai hơdip, ƀu djơ̆ Ơi Adai djai ôh. Yua anŭn tơlơi anai kơ yang ah. Mông anai kơ yang hlâo mơi pơčeh pơčeh tơlơi ruă ruê, tơlơi pơpuai tlao nơ̆ rai. Mông anai kâo pơčeh kơ yang kâo jao, abih bang ană čô ih pơ dŏ čar Mi, Canada, kơ djăp anih tiểu bang. Dŏ pĭt tơ ñu, pĭt đih tlam anai hiam klă nao hrơi ruah čri dơ̆ng pơnă kơ yang. Bơni ih kâo jao abih bang tơlơi lĕ kơ rơkâo lŏ yang či čô ană ih pơplah kơ Yêsu Krist. Amen. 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 Ok, bơni ih lu hă, mĕt wa ayŏng adơi ƀơi hmâo mông ta bưp tơ̆ng hă. Bye. Ok. Pĭt hiam hă. Ok, bye. Ok, ok, bye bye. Bye.